hotá. Yián só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 1 tarík Januari 2024. Aijja yián Gusidangor elakar Hannang hoódde yiánor mazé ekkán gótona óiye dé. Boisommuluk buli hoó manúic. Kétir mazé giyé dé, dhoóñr átiyar óiye dé, yián mazé hoiyé. Besara raitor 4 baze intekal óiye dé. Dekíyó né, raitor 4 baze, 1 tarík Januarir mazé dhoóñr átiyar fori raitor 4 baze entekal óiye dé. 1 tarík Januari 2024 ot. Mane? Amade. To házgiri onora ekka saiba, házgiri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya Freedom Group or jami member hazrat ókkol? Toi házgiri onora hañsé mui video gán tuillum de, ze Busidong elakar Lamsari, Zaitong hoóde zaga yiánor mazé ze aijja 28 tarík, 12 mac 2023, raitor 9:30 baze military launch mari ere gór zalai diye de ere. Toi fañs manúic clear ói fori giyói, ar uggwá manúic mori giyói, mogor íba no fori, bar mikká eri íbar foran giyói deri ze. Te házgiri onora só ze video gán sai eri íbar tasul gori fariba. Sai bade dil mon. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, bada wana ede Busidongot Lawadong military launch mari 500 manúic ek górotti, ho taríkka? 28 tarík Disembor 2023 or mazé, last year. Last year, last month, 2023 or mazé. Hozon? Ek górotti ekkuare Lawadong fañs zon. In beggín e bagiya. Yar bútore goto hailla furu hoóidde ekka botollare Hobiror gór, Hobir sábor góre dahati goittó giyé de héçe yó, Mog bagiye guli mari, toror goror goror mari hozonore lula gori di, no? Yar bútore Busidong Mondur mazé Cunar Duan dahati goijjé. Busidongor mazé beci maincóre dahati gori ore nuksan goijjé. Dekíyó né? Iín óilde iínor abas ókkol eriya. Tóile Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára 76 group or bái endore mottor fottu salam da dua. Hás gori añí onora bái Ziyar Rahman. Ere video bottuno di añí hoi no fari, mani last e keén di, amot gilam boi hoi no fari hás gori. Video ehón failam. Toi decóttuno bout bái ende hás gori di aiccó. Toi ziba niki añí video diya, e fuar nam óilde Sale, bafor nam óilde Abdul Zolil. Añára Busidong Lama Zaitong, hoite Zaitong, añára hás gori añára farar añára góror muntu, ebe bazaiya. Hás gori añára beggún añára sino dibar bútore. Añí onora bái Ziyar Rahman. Zin Arkanor zobinor mazé ehón Mog ókkole mani kucíc gorér. Hás gori añára Ruáingga báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé aijjó e tabbe gorédde báiyain ókkol. E loi sáñse gorédde báiyain ókkol. E hañsé zaiyóre tuáñra mani nizor maa nek goilló goi de báiyain ókkol hoidde hás gori. Buijjó né? Aziya Mog farar bútore main buwai bade, main hoóde híbare sibi dile mottor remote furi zagói de. Aziya tará Mog farar bútore main buwaiye, añárar musolmanor fua hás gori añár bái, añár oddo futo bái, añár gór loi muntu bazaiya, hás gori añára Zaitong. Só báiyain ókkol, aziya añárar musolmanor halot ókkol só, aziya musolmanore gair kome. E hoóde híine hondila gori mari féler, hédin uggwá ekkebare maijje, hédin uggwá Busidongor uottú uggwá maijje. Aziya dóri añára Zaitongor mazé cúde main furai furai, Moge só, mani ki, musolmanore mari féladde. Ar e loi uggwá te soddo manúic ókkol onora só beci beci só hás gori báiyain ókkol. Arkanor zobinor mazé ziba niki Mog fati e temor doguli hoi asé, híbar loi Ruáingga milito sadde, híbar loi Ruáingga bom maitto sadde. Hín honto bolot guru nizor koumore furaibálla hás gori báiyain ókkol. Buijjó né? Iín tuáñrare sample ókkol dahái di. Iín aró eçé beci hañda haçi video ókkol. Iín beci fúnai no faidde añárare YouTube e de asé giya dewa híinor mazé. Te kúb mone hoó fúnaibálla YouTube e sanction lagaile etolla.